Medo fie bɔkɔ na mi míaƒe nukpɔla veviwo. Gama su be egbe ŋkekea eyi nye Avenɔ TV míaƒe nyadzɔdzɔe katã míeƒoƒona ƒu le Ghana dukɔ me godoo hekpe ɖe gbeta dukɔwo ŋua na aɖo mia gbɔ. Ŋkɔnye nye Mama Gã Nunyuiwɔƒe ma anɔ mia gbɔ kple míaƒe dukɔ me godoo hekpe ɖe Amugã nutɔme nyadzɔdzɔwo nu. Ke George Dzɔgbenyuibonsu ava ayi dzi na mi kple asitsa nyadzɔdzɔwo. Vim Boy Devotion ava aƒo eta kple míaƒe gbeta nyadzɔdzɔwo. Ke ate nu akplɔ mi ɖo akpɔ nyadzɔdzɔwo me kɔkɔ kple bubuawo siaa le YouTube, Facebook, Instagram, X kple avenɔtv.com ƒe yaʋala dzi. Míegbɔna fifi la. Akpe míaƒe nukpɔlawo mía age ɖe tanyawo dzi le efie ya ƒe akpa dzi. Nenye be mí ege ɖe dukɔ me godoo ƒe nyadzɔdzɔ mea, Dr. Nyaho Nyaho Tameklo ɖi gblɔ be sɔhɛawo fu kpem le dukɔ me le eyi me dudɔnunɔlawo lo gawo kɔ ɖe woƒe xɔwo me. Le Amuga nutɔ ƒe akpa dzia, bubutɔ Okudzeto Ablakwa amee nye sewɔƒea menɔla na Northern nutoa dom ɖe VRA dɔwɔƒea gbɔ be woaɖo asi Akosombo Dam ʋuʋu dzi vie gbɔ be yewoate nu adzi nɔƒe na nutoa me tɔwo. Nenye be míege ɖe míaƒe asitsanyadzɔdzɔ mea, eme kɔ be nuwo ƒe asixɔxɔ dzi ɖiɖi kpɔtɔ le ƒe dzinu asieke yi va yia me. Le gbeta nyadzɔdzɔ ƒe akpa dzia, Niger gbadagbawo ƒe nunɔla na UN ye nye dukɔ ƒoƒuwo ƒe nunɔla ŋkeke 3 be wòado go le Niger dukɔ me. Tanyayo kple bubuawo me kɔkɔ aɖo mia gbɔ le madzidzi me. Akpe míaƒe nukpɔlawo ne be mí ege ɖe nyadzɔdzɔ ŋutɔ dzi nye dukɔme godo ƒe akpa dzia. Nyadzɔdzɔ kpata aɖe yi ke eva eɖo mía gbɔ le Avenɔ TV eɖie fia be ʋɔnu de dɔmegã xoxoa na Capital Bank gadraɖoƒea ye nye Aƒetɔ William Ato Essien emɔ eƒe 50 sɔŋ. Ke le nutsotsɔnua, ʋɔnu yi ke nye ge ʋɔnu kɔkɔa etsɔ nya ɖe nu be efi gadraɖoƒea ƒe ga yi nye cedi miliɔn 80. Nukpɔlawo le ƒe dzinu 12 me le ƒe 2022 mea, ʋɔnu etsɔ nya ɖe Aƒetɔ Essien nu be efi gadraɖoƒea ƒe ga eyi ke wòle be wòayi ɖe mɔ. Gake eya kple Attorney General yi nye dukɔ ƒe senyalagã wo eva wɔ ɖeka ale be wo ena mɔnukpɔkpɔe be wòatrɔ axe fe na dukɔ. Gake le egbe yi ke nye ƒe dzinu ewoa ƒe keke 12 gbea, ʋɔnu yi ke Justice Eric Che Baffour nɔ zi me na edi mɔ ƒe 50 elabe wo egblɔ be ega yi ke wona mɔnukpɔkpɔe be wòaxea mete nu eva xe ga ne dukɔwo ta neva yi mɔ ƒe 50 be wòate nu ava bu tame le afi ma. Nenye be mí ezɔ ɖe ŋgɔgbea, kpovitɔ aɖe kpe eƒe ku kpata eyi me adzoblasuwo ɖe tu ɖe eya kple eƒe dɔwɔhatsiwo dzi le Edzura yi le Ashanti nutoa me. Ke numekɔkɔ eɖee fia be adzoblasu yiwo nye ame yiwo ke nɔ agbagba dzem be yewoava fi mobile money dɔwɔla aɖe le Edzura. Ke kpovitɔwo ede dzesi woƒe ayemɔ nu yi ke wodzi be yewoato ta kpovitɔwo va kpe akɔ kpli wo. Ke le tu ya dada ma eye tu va lɔ kpovitɔ wɔme eve. Le gbedeasi aɖe yi ke kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒea he ɖe go mea, eɖee fia be nudzɔdzɔ ya edzɔ le nyitsɔ adzoɖagbe yi ke eva yi. Ke nudzɔdzɔ alo nutsotsoa yi dzi eɖe eme be kpovitɔ wɔme eveawoe nye ame yiwo ke etua lɔ eyi me ke wokɔ wo eve ɖo dɔyɔƒe ma. Ɖeka ya eva mia nu le dɔyɔƒea ɖoɖo me. Ke hã asie tu adzoblasu eve yiwo ɖe ŋkɔ na be Alhaji Wahab Sulemana kple Ibrahim Abubakar dzi. Togbɔ be woawo hã woxɔ abi vevie ale be wo ekɔ wo da ɖe dɔyɔƒe hafi nugɔmekuku edzi yim. Ke wo dometɔ ɖeka ya esi eɖo gbe fia. Nuyiwo wokpɔ eyi me ke ko wɔna ya dzɔe nye etu yi ke woɖe ŋkɔ na be SB Shotgun wɔme eve. Nenema ke nye pump action gun yi hã nye tuwo dometɔ ɖeka. Wokpɔ ɖeka le teƒea. Nenema ke nye etukpe yi ke womezã wɔme ade kple etukpe yi ke wozã ɖeka eyae nye nu yi ke edzɔ le Edzra le Ashanti nutoa me. Bubutɔ Ken Ofori Atta amee nye dudɔnunɔla yi ke ekpɔ Ghana dukɔ ƒe ganyawo dzi. Enu xlɔ̃m dukɔmeviwo be woa anɔ ŋudzɔ na ameyiwo kple dɔwɔƒe yiwo ke ko gblɔna be yewo ana be woƒe gawo nadzi ɖe edzi alo woakpɔ viɖe sɔgbɔ ɖe woƒe gawo dzi vevietɔ le ɣeyiɣi sesẽ yi me ke ko mie ele fia. Le gbedeasi aɖe yi ke ko woxlẽ ɖe bubutɔ Ken Ofori Atta teƒe le wɔna yi woɖe ŋkɔ na be Financial Fair eyi ke nye wɔna yi wowɔ wɔm le University of Ghana Business School mea, wo ede dzesi le eƒe gbedeasia me be, Ehiã be dukɔmeviwo na ade dzesi nu ɖeka aɖe yi ke le ganyawo me veviea, woade dzesi ahasrɔ̃ nu tso nu. Eyi dzi eɖe eme be, Nu vevi yi ke ko le be dumeviwo nanyae nye be naneke meli fia eye eli be woate ŋu ana be wò ga nadzi ɖe edzi na wò le ɣeyiɣi kpui aɖe ke ko mea, menye nane yi ke ele bɔbɔe nenema o. Eya ta ehiã be dumeviwo na anya nu ma tso eganyawo ŋuti nyuie. Ke eyi dzi eɖe eme be dumeviwo nenɔ ŋudzɔ le dɔwɔƒe kple ame ɖekɛɖekɛ yiwo ke ko eva na wo gbɔ be yewoana be woakpɔ viɖe sugbɔ ɖe woƒe gawo dzi nu elabe wo dometɔ aɖewoa, le nuwuwua wokɔ na woƒe gawo etsɔ eshinae. Ke eyi dzi eɖe eme be dziɖuɖu agbagba ɖe sia ɖe dzem be eganyawo na anyo ne dukɔmeviwo eyata wode ɖoɖo geɖewo tome yi ke awɔe be nenye be dumevi aɖe hã ate ŋu eƒo ga ɖe asitsatsa ɖe ma, eya hã ate ŋu akpɔ viɖe geɖe tso eme. Nukpɔlawo ma akplɔ mi age ɖe Dɔkta Nyaho Nyaho Tameklo, ame yi ke enye NPP dunyahehaɖolawo dometɔ ɖeka ƒe akpadzia. Eɖe eƒe vevesese egblɔ ku ɖe ale yi ke ko dunyagbɔgblɔ eva le le Ghana dukɔa me fia eye nazabubu evavam be dunyagblɔlawo nye ame yiwo ke ko zã nuɖuɖu eva ƒo ke ɖe wo me ale gbegbe. Le Ɖɔkta Nyaho Nyaho ƒe tameklo Ɖɔkta Nyaho Nyaho tameklo ƒe numeɖeɖe ŋua, ebe egbe ŋkekea me vevietɔ le Nana Addo Dankwa Akufo Addo ƒe dziɖuɖu mea, ame yiwo nye dziɖuɖu ƒe agboŋglawoa, ɖokuitɔdzidzi, egalɔlɔ nukeklẽ va bɔ ɖe wo me ale gbegbe be etɔ ŋgbi mebɔ le dukɔ ya me o. Eyi dzi eɖe eme be, Nyateƒenya wònye be, e, nenye be ege ɖe dukɔ ya mea, Dudɔnunɔlawoe nye ame yiwo ke ko elo gawo, ega ya wo dometɔ ɖewo le gbetagawo me, ekɔkɔ ɖe woƒe aƒewo me. Le eyi me ke dukɔmeviwo vevietɔ sɔhɛawoa, wo fu kpem le dɔwɔɖuia ƒe enyawo me. Ke ɖe nya yawo gblɔ le eyi me ke Gbadagba xɔdzudzɔwo ewɔ takpekpe alo edo go nyadzɔdzɔdɔwɔlawo be yewo aɖe ŋme na wo ku ɖe ale yi ke Ghana dukɔ me ele fifia nu. Ke Ɖɔkta Nyaho Nyaho Tameklo eyi dzi ete gbe ɖe nu ɖeka aɖe dzi vevie be, agbenɔnɔ yi ke nye agbeɖuɖu vivivo ƒe agbenɔnɔ eyi ke eva le dudɔ nunɔlawo me fia, enye nane yi ke yewoalé ŋku ɖe enu be ate ŋu awɔe be dukɔa ƒe dedienɔnɔ nyawoa mate ŋu atsɔ afɔ eye enye nane yi ke wòle be yewoalé ŋku ɖe. Eŋuti vevie. Eyi dzi gblɔe kpe ɖe enu be, Nana Addo Dankwa Akufo Addo yi ke ye nya tsã, ame yi ke dona wɔtakpekpe kple amewo be nuwo me nyonyom o loo, ame yi ke elɔ̃na blɔ, eya meganye Nana Addo Dankwa ma tɔgbi kpɔm yele alo egasi dzem ye fia eyi ke wòva xɔ dukplɔzia ehẽ enɔ anyi ɖe edzi o. Ke ete gbe ɖe edzi be, Nu ya enye nane yi ke ele vevie be yewo katã yewoalé ŋku ɖe enu aha adzi ŋuɖoɖo nɛ fifia, ema manɔmea dukɔ ya egbɔna gbagbã ge. Conference of Heads of Assisted Secondary School eyi ke woyɔna kpuie ko be CHASS wonye ame yiwo ke ɖe woƒe dzidzɔ makpɔmakpɔ egblɔ ku ɖe ale yi ke ko nuɖuɖu yiwo kɔna vɛ na titina sukuviwo yi nye secondary sukuviwo etsina megbe geɖe hafi evana sukuawo me le dukɔ me godoa nu. Ke CHASS ebiabiam be woa aɖe mɔ na secondary sukuwo be woawo ŋutɔ woa woa aƒle nuɖuɖu na woƒe sukuviwo. Le eyi me ke zimenɔla na Charles yi nye Rev. Steve Owusu Sekyere enɔ gbedeasi nam le woƒe eƒe nu ƒe takpekpe yi nye 71 yi ke wo ewɔ mea, eɖie gblɔ be ele be woa ana mɔnukpɔkpɔ secondary sukuwo be woawo ŋutɔ hã na ake nu de woƒe nuɖuɖu ƒe nyawo me eye wòɖe eme be Nenye be wo ena mɔnukpɔkpɔ secondary sukuwo tɔwo ƒe nuɖuɖu ƒlema, awɔe be kuxiwo ke ewɔna be nuɖuɖu tsina megbe hafi vana sukuawo me. Gaɖewo me li hã nuɖuɖua mevana sukuawo me o be nuɖuɖu meli oa, enu atsi. Eye woyi dzi edui ɖe dziɖuɖu gbɔ be ale yi ke wotsina megbe hafi sukuwui yi ke wokɔna ɖe ɖeviwo hã mevana kaba oa, ewɔnɛ be ɖevi aɖewo hã mete ŋu tɔna ɖe sukukpɔwo dzi o. Nenema kee woana be ega yi wokɔ wokɔna kpɔ sukuwo dzia, woagade ga ɖe edzi na yewo. Charles yi dzi ebia tso dziɖuɖu si be woana mɔnukpɔkpɔ yewo sukutatowo be yewoate nu ahe to na sukuviwo nenye be wo ewɔ nu gbegblẽ elabe yewova de dzesi be amemabumabu eva dzi be yeabɔ ɖe titina sukuwo me. Ke le takpekpe ma me kea, eyae dukplɔla Nana Addo Dankwa Akufo-Addo hã eɖe eme na dukɔmeviwo be yeƒe dziɖuɖu egblẽ ga yi nye cedi biliɔn 140 kple edzivɔ alafa atɔ̃wo sɔŋ ɖe agbalẽsrɔ̃nyawo nu. Le eƒe numeɖeɖe mea, ebe ga ya ƒe akpa yi nye cedi biliɔn 120a eyi ɖe sukudede femaxee eyi nye Free SHS ƒe ɖoɖo ya me. Nana Addo eyi dzi eɖe eme be yewotsɔ ga ya ƒe akpa ɖe ekɔkɔ ewɔ ŋgɔyidɔ abe 1503 sɔŋ yi wo dome exɔtutu, teƒe yi ke amewo amlɔ, nufiafia kple nusɔsrɔ̃ ƒe nu yiwo ke hiã le sukuawo me, nenema kee classroom yiwo ke hiã hã yewo etu wo le ga ya me. Yewo ekpɔ gbɔ be science laboratories eyi ke nye dzɔdzɔme ŋutinunyasrɔ̃ƒe hã yewotui ɖe titina sukuawo me eye home economics block alo teƒe yiwo ke ko ame yiwo ke srɔ̃na ashiŋdɔ kple nuɖaɖa kple tɔmɔa yewotu teƒe na wo hã kple STEM eyi ke enye science, technology, engineering kple mathematics enye egbe ŋkuvi ƒe nusɔsrɔ̃ yi ke ko wo ekɔ ge ɖe titina sukuwo ma yewokpɔ xeyiwo katã gbɔ kple ega mawo yi fiafia kpuie ko be yewo agbagba dzem ale gbegbe le agbalẽsrɔ̃srɔ̃ ƒe akpa dzi. Míaƒe nukpɔlawo be makɔ aƒo eta le míaƒe dukɔ me godoo ƒe nyadzɔdzɔ mea. Ghana dukɔ ƒe dɔwɔƒe yi le Israel ye nye Ghana Embassy eɖee gblɔ be Ghana vidzidziwo katã le Israel dukɔ mea wo ele dedie ame aɖeke me etsi gbehaya me le eyime ke masɔmasɔ ege ɖe Israel kple Hamas dukɔ dome. Ke woƒe gbedeasi ya va eyime ke naza bubuwo li fia be Ghana dukɔmeviwoa wo etsi gbehaya me yi ke womekpɔ kpekpeɖeŋu aɖeke le dukɔ ma me. Le gbedeasi aɖe yi ke dɔwɔƒea he ɖe go le etsɔ yi ke va yi ma, wo ede dzesi be nɔnɔmetata aɖe edo ɖe egbe ŋkuʋuʋui ƒe yaƒãlawo dzi yi ke edzesi dem ye be Ghana viwo nye ame yiwo ke etsi gbehaya me womekpɔ kpekpeɖeŋu o le eyi ke aʋawɔwɔ ya alo masɔmasɔ ya edzi yim le Israel kple Hamas dome. Ke dɔwɔƒea eyi dzi eɖe eme be Nudzɔdzɔ ya medzɔ le Gaza alo Israel dukɔ me o, eyata yewo enu xlɔ̃me dukɔmeviwo be womegatso nɔnɔmetata ma tsɔ wɔ dɔ o. Yewo ade dzi ƒo na wo be Ghana dukɔmeviwo le dedie le Israel dukɔ me eyi ke ko yewo nu ƒom le ɣeyiɣia me fia. Eyata nɔnɔmetata ma enye nane yi ke yewoagblɔ be enye beble ƒe nuwɔna. Míaƒe nukpɔlawo, Hamas gbadagbawo nye ame yiwo ke ko etso Gaza, wodze agbagba eva ko tu glodzoglodzo yiwo eva eda ɖe Israel dukɔmeviwo dome yi ke enye masɔmasɔ edzi yim le afima. Eya mee nutsotsowo dzedzem be ewɔ be Ghana viwo dzi be yewoatsi gbehaya me yi ke kpekpeɖeŋu mevava ŋu na wo gakea Canada dukɔ ƒe embassy gbɔgblɔ be ao, Nɔnɔme ma mele nenema o. Ke le masɔmasɔ ya mea, Ghana dukɔ hã eke nu de eme ale be wo ƒo nu be Hamas ƒe gbadagbawo ƒe afɔ yi ke ɖem wole ɖe Israel nua menye nane yi ke le eteƒe nenema o. Míaƒe nukpɔlawo, eyae mekɔ ewu míaƒe dukɔ me godoo ƒe nyadzɔdzɔwo nu. Míaxɔ dometsotso kpui aɖe, míatrɔ va kple míaƒe amuga ŋutɔ me nyadzɔdzɔwo. Eƒe nukpɔlawo akpe mía age ɖe edzi kple amugã ŋutɔ me nya dzɔdzɔwo. Sewɔƒea menɔla na Nɔtɔnu ametsianutɔ eye nye bubutɔ Samuel Okudzeto Ablakwa edom ɖe Volta River Authority yi nye VRA dɔwɔƒea gbɔ be woaɖo asi Akosombo-Dama ƒuƒu dzi vie gbɔ be yewoate nu aɖe alo adzi teƒe na nutɔmetɔwo elabe etsi yi ke woʋua egblẽ nu geɖe le nutɔmetɔwo ŋuti, vevietɔe nye tɔŋunutɔawo, eye ame akpeakpewo mekpɔ teƒe woanɔ, aƒewo kple nunɔmesiwo, fiasewo katã wonye nanewo ke etsi etsi ya me. Nukpɔlawo le ƒedzinu asieke yi ke va yi ma, VRA eɖe ene nyanya dukɔmeviwo be yewogbɔna Akosobodaŋu ƒu ge eyata dukɔmeviwo katã ko le teƒe yiwo ke etsi Eɖɔɖɔ elea wa adzra le teƒe ma elabe akosobo dan kple kpɔm dan ƒea katã wo eyɔ gbagba. Ke eʋuʋu ya ava elabe etsi yi ke ko edza le ɣeyiɣi ʋewo ma enye nane yi ke efu ɖe nɛ be yewo meʋu daŋu ya wa ate nu agble nu le dama ŋu. Ke etsi ya ʋuʋue wo egble nu geɖe le tɔŋu nutɔwo me. Ke bubutɔ Ablakoa eyime ke wonɔ nu ƒom ku ɖe nudzɔdzɔ ya nua, ebia tso VRA dɔwɔƒea shi be, Woaɖo shi aɖo ashi etsi ya ʋuʋu dzi gbɔ be yewoate nu adzi teƒe na ame yiwo ke anɔ teƒe yi ke ne be tsiawo ʋui hã magava aɖe wo. Ke etsɔ mɔnukpɔkpɔ hã ebia be nu yiwo katã ko nye nu yi ke hiã be woana ame yiwo ke tsia ɖa woadze agbagba be woaɖo wo gbɔ. Ke etsi ɖe ya menye tɔŋu ŋutɔ me ɖeɖe ko enye nu yi ke eɖe fu le amuga ŋutɔ ƒe akpa geɖe. Nenye be nège ɖe Central tɔŋu, Keta aŋlɔga, nege ɖe South tɔŋu kple Ketu South ƒe akpawo dziwo katã, etsi ya enu gblẽm le afi ma ale gbegbe. Nenye be mía ŋutɔwo mie nɔnɔmetatawo kpɔm ma, etsi ya enye nane yi ke eɖe dukɔmeviwo vevietɔ Amuga ŋutɔ ƒe akpa geɖe. Le susu ya tae bubutɔ Ablakua ebia tso VRA si be woaɖo asi etsia ʋuʋu dzi gbɔ be yewo akpɔ teƒe yiwo ke ameawo anɔ hafi woagayi eʋuʋu dzi. Le go bubu me, Aƒenɔ Thy Will eyra kpe ame yi nye nunɔla yi ke kpɔ ameƒomea ƒe dedienɔnɔ nyawo dzi le Amuga nutɔ ma. Eɖee gblɔ be ehiã be yewo katã yewo akpe asi aha akpɔ kuxiwo katã nɔ fu ɖem na ɖevi nyɔnuviwoa yewoakpɔ gbɔ aha aɖi ɖa na wo. Eɖe eme be nyɔnuviwo nye ame yiwo ke dzɔdzɔme ena wo nunana ale gbegbe Gake hã, ɖe mɔxenu aɖewo ke ko ewu gbɔgblɔ na wo alo ekpa etriakɔ wua, ewɔe be ɖeviwo mete nu eɖena woƒe nunana yi ke le wo mea ekɔ edona ɖe gota o. Ke eɖe nya yawo gblɔ eyime ke wowɔ wɔna tɔxɛ aɖe ehetsɔ ɖo ŋku eƒe ya me ƒe International Day of Girl Child eyi ke wokɔna ɖɔ ŋku ɖevi nyɔnuviwo ƒe ŋkeke dzi. Wowɔ wɔna ya le Mawuli Secondary School le Ho. Ke United Nations Population Fund eye de megbe ne wɔna yi ke wo ewɔ. Eƒe ya me ƒe wɔna wotui ɖe tometi ya dzi be alɔdodo nyɔnuviwo ƒe dze na míaƒe nunɔnɔ alo nunɔlanyenye míaƒe. Dedienɔnɔ. Ke aƒenɔ eyra kpe eyi dzi eye wòɖe eme be nenye be yewo edo alɔ nyɔnuvi ɖeviwoa, awɔe be woƒe tsɔme na anɔ dedie eye wò eɖe yi dzi ɖe eme be ehiã be yewo aɖe mɔxenu yiwo katã nɔ fu ɖem na nyɔnuvi ɖeviwo ɖa be woate ŋu ayi ŋgɔ le woƒe agbemɔzɔzɔ me. Eɖe eme be ŋkeke ya yewotsɔnɛ eɖona ŋku kuxiwo katã eɖena fu na nyɔnuvi ɖeviwo dzi eye yewoƒona nu ɖe wo nu be yewoate ŋu adzi kpekpeɖeŋu na wo be woate ŋu ado go tso kuxi mawo me be nu yi ke nye nunana le wo ma woate ŋu adze go be ame sia ame na akpɔ. Eyi dzi eɖi ɖe eme be kuxi geɖe yiwo ke enɔ fu ɖem na ɖevi nyɔnuviwo nye be wo dometɔ ɖewo tɔna gbɔdɔdɔ akpasesẽ ƒe nyawo me. Eɖewo hã ɖevi matsimatsi ƒe gbɔdɔdɔ ƒe wɔnawoe wowɔna ɖe wo ŋuti eye tagbɔsesẽ le gbɔdɔdɔ ƒe nyawo mea wo dometɔ ɖewo hã etona me. Wo dometɔ ɖewoa wo dzilawo egblẽna wo ɖi me wome ekpɔna wo dzi o. Yi katã nye kuxi yi ke efu ɖem na ɖevi nyɔnuviwo eye ehiã be yewo atsi tsitre aɖe kuxi yawo ɖa fifia. Ete gbe ɖe edzi vevie be ele be ame tsitsiwo na ahe ɖevi yawo ɖe ŋuti vevietɔe nye nyɔnuviawo aha afia nuwo ato akplɔ wo ato mɔ nyuiwo dzi be teƒe sia teƒe yi ke woanɔa woanya ame yiwo ke ate ŋu awɔ alo azã woƒe nunana yi ke le wo mea woate ŋu awɔ ŋuti dɔ be woƒe tsɔme na anyo na wo. Míaƒe nukpɔlawo me etɔ ɖe nyɔnuvi ɖeviwo ƒe nya ya dzi ekɔ eɖo asi zito yɔm be mamaga nunyuiwɔƒe nye dɔwɔhatsi George Dzɔgbenyui Bonsu ava yi dzi kple míaƒe asitsanyadzɔdzɔwo. Eza ne enyo na mi katã. Akpe be matsɔ ayi dzi kple míaƒe asitsa nyadzɔdzɔwo. European Union le October ƒe ŋkekewo me le ƒe 2020 mea eɖe gblɔ be kpeɖodzi ɖeke meli be gazazã ɖe mɔ gbegblẽ nu le Ghana dukɔa me me o. Ke enya ya eva kplɔ EU ƒe dukɔa ƒe ŋkɔdede agbalẽɣiwo dome me yi dzi egblɔ be alo ame yi ke nye enunɔla na amedɔdɔ yiwo ke nye EU ƒe amedɔdɔ le Ghana eɖe gblɔ be asiɖoɖo dukɔa ƒe ega keviwo dzia nye enu yi ke ko wowɔ elabe Ghana dukɔa mete ŋu wɔ asitɔtrɔ aɖeke yi ke akpɔ gbɔ be ega zazã agbadzɔe ɖe alo ɖe mɔ gbegblẽwo nua ma agayi dzi le dukɔa me o. Ke amedɔdɔ na EU va Ghana dukɔa mea eɖe enyatakaka yawo egblɔ be gbeɖeɖe yi ke tso ING egadzraɖoƒea gbɔ be woa aɖo asi Ghana ƒe. Dudɔnunɔla ƒe dɔwɔƒea ƒe gakeviwo dzi le Belgium dukɔa mea nye enu yi ke enye asitsatsa ƒe ɖoɖo yi ke EU alo egadzraɖoƒea wɔ kple susu be woate ŋu atsɔ alé be na dukɔa ƒe eganyawo kple susu be egazazã ɖe mɔ madzemadze nua enu na atso le dukɔ me. Ke eyi dzi egblɔ be le asiɖoɖo ega kevi yawo dzi alo Ghana ƒe dudɔnunɔla ƒe dɔwɔƒea ƒe egakeviwo dzi le Belgium dukɔa mea nye enu yi ke menye edzizizi yi ke EU na be woato edzi ade asi dukɔa ƒe egakeviwo dzi o. Ke egblɔ be eya nye asitsatsa ƒe mɔnu kple ɖoɖo yi ke koa wotsɔ ede tome kple susu be woatsɔ alé ŋku ɖe dukɔa ƒe eganya ŋuti alo Ghana ƒe dudɔnunɔla ƒe dɔwɔƒea ƒe eganyawo ŋuti le EU alo Belgium dukɔ me. Ke le go bubu me hã, Ghana ƒe eganyawo ƒe etsitsi ɖe edzi le ɣeyiɣi kpui yiwo ke va yi me nye enu yi ke Ɖɔkta Mohammed Amin Adams gblɔ be ekpɔ ŋgɔyiyi ŋutɔ. Le eƒe nya nua, eɖe gblɔ be míaƒe nutosuesuemewo ƒe ega ƒe edziyiyia elɔ lɔlɔɖenu etɔ̃ tɔtɔdzesi etɔ̃ ɖe mama 100 dzi kple lɔlɔɖenu etɔ̃ tɔtɔdzesi eve ɖe mama 100 dzi le kɔta gbãtɔ kple evea me le ƒe 2023 me pɛpɛpɛ. Ke le Ɖɔkta Amin Adams ƒe enyanua, eɖe gblɔ be nenye be woku ɖe ega ƒe ŋgɔyiyi le dukɔa me dzia, ekema yeate ŋu agblɔ be alo yebui be Ghana dukɔa ƒe eganyawo nye enu yi ke ko le ŋgɔ yi eye wòle ŋgɔ yi afɔtsɔtsɔe. Eyi dzi egblɔ be yewotsɔ IMF ƒe egawo ƒe asitɔtrɔ yi ke wowɔ ɖe egaɖaŋu ŋu ŋuti ƒe se yiwo ke wowɔa yewotsɔ ede dɔwɔwɔ me yi ke wɔe be dukɔa ƒe eganyawo wole fɔfɔm ɖe tsitre. Ke egblɔ kpe ɖe eŋu be togbɔ be le ɣemaɣiwo me yewomexɔ kpekpeɖeŋu tso IMF gbɔ hã oa, yewotsɔ ɖoɖo geɖe ede etome yi ke dometɔ aɖewoe nye Post-COVID Program for Economic Growth etsɔ ede tome kple ɖoɖo geɖe yiwo ke ko Ghana dziɖuɖua tsɔ ede tome be yeawɔ eŋuti. Eyi dzi egblɔ be le kɔta gbãtɔ mea, egawo ƒe tsitsi ɖe edzi eyi dzi tso lɔlɔ etɔ̃ tɔtɔdzesi 1% dzi. Ke le kɔta evelia me hã, yewokpɔ ega ƒe tsitsi ɖe edzi yi ke nye lɔlɔ etɔ̃ tɔtɔdzesi 2% dzi. Ke egblɔ be le eƒea ƒe ememama mea, enuwo ƒe edziyiyi alo ega ƒe tsitre fɔfɔ ɖe edzi kple eƒe ɖoƒeɖoɖoa nye lɔlɔ etɔ̃ tɔtɔdzesi eve ɖe mama 100 dzi do megbe na lɔlɔ 3% dzi ke koa yewokpɔ le eƒea me le enuwo katã me dome. Ke le go bubu me hã, wode dzesi be Ghana ƒe enuzazã ƒe edziyiyia nye enu yi ke ɖiɖi kpɔtɔ le dukɔa me. Nenye be womɛ ɖe 100 dzia, elɔ lɔlɔ 34 tɔtɔdzesi 1% dzi do ŋgɔ na eyi ke ko wode dzesi be exɔ lɔlɔ 40 tɔtɔdzesi 1% dzi le August me le ƒe 2023 me. Ke wode dzesi be ŋɔŋlɔ dzesi yiwo ke ko Statistical Service of Ghana ehe ɖe go le October ƒe ŋkekewo ɖakea dzia ɖee fia be nye enu veve aɖe si na dukɔa ƒe ga ƒe asixɔxɔ de dzi kpɔtɔ le dukɔa me. Ne nye be wolé ŋku ɖe nuɖuɖu ƒe edzi yiyi ŋuti le dukɔ mea, exɔ lɔlɔ 48 tɔtɔdzesi 4% dzi yi do ŋgɔ na eyi ke wode dzesi be exɔ lɔlɔ 50 voɖake lɔ. Lɔlɔ 50 ɖeka tɔtɔdzesi 181 dzi yi ke ko wode dzesi be nuɖuɖuwo ƒe asixɔxɔ xɔ ɖe edzi le ƒe 2023 me. Ke ne wolé ŋku ɖe nu yiwo ke ko wo meƒle alo nye nuɖuɖu maƒlemaƒlewo ƒe lɔlɔ ɖe 100 dzia, ele tɔtɔ ɖe lɔlɔ 22 tɔtɔdzesi 3% dzi. Ke le September mea, wode dzesi be enu yi ke ko wode dzesi be exɔ ɖe edzie nye lɔlɔ 30 tɔtɔdzesi 8% dzi le August me. Ke wode dzesi be le míaƒe nuto suesuewo mea, nu yi ke ko wowɔ tso teƒe ma nye lɔlɔ ɖe 100 dzia nye 30 6 3% dzi. Ke nu yiwo ke wodɔ tso egbeta dukɔ me tsɔ va míaƒe dukɔ mea nye enu yi ke exɔ lɔlɔ 38 8% dzi. Le eyawo tsɔtsɔ ƒoƒu mea, wode dzesi be Ghana ƒe enuzazã kple nuɖuɖuwo ƒe edziyiyi le dukɔa mea nye enu yi ke eɖiɖi va anyigba. Ke míaƒe nukpɔlawo be matsɔ awu nu ɖe míaƒe asitsanyawo ƒe akpa dzia, ne mige ɖe míaƒe egagbaƒe yi ke nye Forex Bureau alo Bank of Ghana egadzraɖoƒea mea, egagbagbawo woyi alea. Ne etsɔ dɔla ɖeka axɔ Ghana cedi woɖake pesewa 70, ke ne etsɔ Ghana cedi woɖake pesewa 80 axɔ dɔla ɖeka. Ke ne etsɔ pound ɖeka axɔ Ghana cedi 40 pesewa 25. Ke ne etsɔ Ghana cedi 40 pesewa 65 axɔ pound ɖeka. Ke ne mige ɖe euro ƒe gbagbamea, ne etsɔ euro ɖeka axɔ Ghana cedi 20 pesewa 20. Ke ne etsɔ Ghana cedi 20 pesewa 60 axɔ euro ɖeka. Ke ne mige ɖe naira ƒe egatɔtrɔwo mea, ne etsɔ naira 1000 axɔ Ghana cedi 4. Ke ne etsɔ Ghana cedi 50 axɔ naira 1000. Ke le sifa ƒe gbagbamea, ne etsɔ sifa 1000 axɔ Ghana cedi 90 pesewa 50. Ke ne etsɔ Ghana cedi 80 axɔ sifa 1000. Eyawoe nye míaƒe egagbagbawo le míaƒe egadzraɖoƒewo. Ke madi be nàɖo ŋku edzi be egadzraɖoƒe ɖe sia ɖe kple woƒe egagbagba. Ke eya enye Forex Bureau kple Bank of Ghana ƒe egagbagbawo ƒe tɔtrɔ. Ma aɖasi ezito nye dɔwɔhati Vimboy ava ayi dzi na mi kple míaƒe gbeta nyadzɔdzɔwo. Ŋkɔnye nye George Bonsu Dzɔgbenyuie. Akpe míaƒe ŋkpɔlawo azɔ mía age ɖe me kple míaƒe gbetanyadzɔdzɔwo. Ke nenye be mí eɖe zɔ kpata, mía adze egɔme ale be mía age ɖe Liberia dukɔ me. Nutsotso eɖe dzesie be dukɔkplɔla ne Liberia dukɔ yi ne enye ʋuʋutɔ George Weah ede dzesie be yema anye ame aɖe yi ke ne agbe nu le akɔdame tso nu yiwo ke ava egbɔ o. Ke aƒetɔ yiwo ɖe ŋkɔ na be Jefferson Kodzi yi ne enye agbalẽdzigla na Coalition for Democratic Change yi ne enye dunyahehe yi ne le zia dzi fia le Liberia dukɔ mea, ede dzesie be dukɔkplɔla George Weah enye ame aɖe yi ne enye ŋutifafa me le eya ta ede dzesie be yema agbe nu alo yema agblɔ be akɔdame tso nu yiwo katã ne dodoma me ele dedie alo me ele eteƒe ke boŋ hã yeate ŋu aka ɖe edzi vevie be akɔdame tso nu ɖe sia ɖe yi ke wohe ɖe goa yeaxɔe ade me abe dukplɔla ene. Eyi dzi eɖe dzesie be. Togbɔ be ye axɔ akɔdametsonu hã, vɔvɔ̃ meli alo manye nane yi ke ne ate ŋu adzɔ be dukɔkplɔla George Weah ma aɖu dzi le ƒe 2023 ya me o. Ke boŋ hã ate ŋu agakpɔ dziɖuɖu alo edze be wòagakpɔ dziɖuɖu ale be wòazɔ ɖe ŋgɔ le eƒe dukpɔkplɔ ƒe wɔnawo me. Míaƒe ŋkplɔe nye be míaƒe ŋku anɔ dzi anyisɔ blanagbe yi ne eva yia eyae Liberia dukɔ etikpɔ geɖewo ƒe akɔdada ƒe wɔnawo me ale be wo enɔ akɔ dam na ame yi ne enye dukɔkplɔla alo dukɔkplɔlawo ƒe akɔdada nenema ke nye sewɔƒemeyilawo ƒe akɔdada ye nye akɔ yiwo ke wo enɔ dadam le Liberia dukɔ me. Ke míaƒe ŋkpɔlɔ le tsɔ ƒe ŋkekea dzia eme kɔ be Akɔdametsonu ɖeka va ɖo enɔ fɔfɔm ɖe te le yaʋalawo dzi ale be le nukpɔkpɔ alo le wɔnawo ŋua, wo ede dzesie be ame yi ne enye dukɔkplɔla alo dzɔdzɔe ye enɔ nɔƒe evelia eyi me ke akɔdametsonu aɖewo eteŋ edo go he eɖe yaʋala dzi kɔa. Egbea hã akɔxlẽxlẽ kple wɔnawoa wo gakpɔtɔ edzim nenye be eŋkea míawo avenɔtimi gbagbadze ale be mía akplɔ wò ɖoɖo yawo katã ɖo kple susu be mía anɔ wo katã hem vɛ na mi le míaƒe ŋkpɔmɔwo dzi. Ɖo ŋku dzi be eyae nye akɔɖaɖa na dukplɔlawo, nenema kee nye sewɔƒemeyilawo le Liberia dukɔ me. Nenye be mí ege ɖe Niger dukɔ mea, Niger gbadagba yiwo ne emu zi le woƒe dukplɔla tea, enɔ asi tɔm alo enɔ gbe ɖem fia be edze be UN yi ne enye United Nation habɔbɔ ƒe amegã yiwo ne ele Niger dukɔ mea woafɔ gba ale be woadzo le dukɔ me. Wo eɖe dzesie be yewo ena UN ƒe dɔmega yawo aɖabaƒoƒo 72 yi ne enye ŋkeke tɔ sɔŋ be woa ado go le dukɔ me elabe woƒe afɔɖeɖewoa medzi be yewoa ade yewo dzi o. Ke Niger gbadagbawo ede dzesie be yewoƒe ŋgɔmekuku geɖewo eɖi fia be afɔ aɖe yiwo ke ɖem ame yiwo ne enye UN ƒe amegãwo va le le Niger dukɔ mea edze afɔ ɖe yi ke me egbɔna yewo dzi de ge abe dukɔwo ene o. Le eya ta yewo biabiam be woa ado go ɖa le dukɔ me. Wo ede dzesie be yewo ekpe ɖe dzesie be woƒe afɔɖeɖea ewɔ ge be yewoƒe takpekpe yi ke yewo ewɔna kpakple U yi ne enye UN General Assemblya kpakple takpekpe gã vovovo aɖewo yiwo ne elia ava dzɔ be yewo mate ŋu agage ɖe nenem ƒe takpekpe yawo me o kɔa, wo ekpɔe de dzesie be ɖoɖo mawo katã hã France alo Franse dukɔwo wo ele megbe na UN ƒe amegã yiwo he enɔ edzo dom ɖe wo te be woƒe afɔɖeɖe alo adzame fɔɖeɖe yiwo ke ɖem wole yi ke me edzidzim be yea ade yewo dzi oa ava aɖe fu na yewo eyata yewo ena wo ɖaʋaƒo 75 sɔŋ be woa ado go le Niger dukɔ me. Míaƒe ŋkpɔ nenye be miaƒe ŋku anɔ edzia, le ƒe dziŋu andrea ƒe ŋkeke 20 agbe tututua ye Niger gbadagbawo eti kpɔ he emu zi le woƒe dukplɔla te le nene ƒe zi mumu ya te. Wo ede dzesie be yewoa akplɔ zia va se ɖe eme ke eŋuwo enyo kɔa. Le akpa ma dzia, ŋu geɖewo nɔ efu ɖem na Niger dukɔ eyi me ke le kɔsiɖa yiwo yi ne eva yi hã wo enɔ eɖe kpe na Franse gbadagbawo kpakple woƒe ambassador be woa ado go le edukɔ me kɔa. France dukɔ hã eti kpɔ he eɖe yeƒe gbadagba yiwo ne ele Niger dukɔ me henɔ kpekpem ɖe wo ŋu be woa awɔ ʋa kpakple aglãdzesrafowoa, wo edze gbagba ale be wo eɖe gbadagba yawo ɖa le Niger dukɔ me ale be fifi le fiya wo ga biabiam be UN ƒe dɔmegã yiwo ne ele dukɔ mea woawo hã woa ado go ale be woa adzo. Mamlɛtɔ gbɔ hafi mía anɔ tsotsom le edzia, míaƒe ŋkpɔ ne míge ɖe Gabon dukɔ mea, eme kɔ be wo ede Gabon dukɔ kplɔla bubutɔ Ali Bongo esrɔ̃a yi ne enye Sylvia Bongo emɔ ɖe ale yi ke wo ede dzesie be enɔ edukɔ efi edukɔ ƒe ega ɖo ale be wògblẽ ega ɖewo dome le Gabon dukɔ me. Míaƒe ŋkpɔ nenye be miaƒe ŋku anɔ edzi ale ƒe dziŋu enyia ƒe ŋkeke 30 gbe tututua, eyi me ke wo eɖe gbeƒã be dukɔ kplɔla ne Gabon dukɔ bubutɔ Bongo Ali ye egakpɔ dziɖuɖu le ƒe 2023 ƒe akɔdada mea, edo go wo gbadagbawo eti kpɔ he eli enumake eye wo emu zi le ete. Ke le elele vɔ megbea, wo elé esrɔ̃a kpakple evia yi ke wo eɖe ŋkɔ na be Noureddin Bongo. Wo elé wo ale be wo enɔ aƒe me ƒe lele alo aƒe gaxɔ me yi ke yevuwo ɖe ŋkɔ na be. House arrest. Le nene ƒe akpa ya dzia, eme kɔ be afiatsotso eva enɔ edzim ke senyala na Sylvia Bongo enɔ enu me ɖem na nyadzɔdzɔdɔwɔlawo be nene ƒe afɔ yi ke woɖe alo afiatsotso yi ke wo ekɔ ne Sylvia me ele eteƒe o eye me ele dzɔdzɔe o kɔa, wo edi emɔ mi gbagbadze ge ale be mia akplɔ nyadzɔdzɔ ya ɖo. Ke nutsotso egade dzesie be wo eku asi kpe me na evia Nurudeen Bongo hã ale be wòle kpovitɔ ƒe ekpɔkplɔ te fia yi ke wo ŋgɔmekuku wɔm kpakpli ɖe ale yi ke wo ebu nazã ɖe eyi hã ŋu be eɖu eza ŋu he exɔ zã ŋu aɖo nenema kee wò egblẽ edu ga ɖewo hã dome egɔme nye be efofoa enɔ ezi dzi. Míaƒe nukpɔlawo lɔya Francis Koe Zimmerey enye ame aɖe yi ne enɔ ŋiawo me ɖem na nyadzɔdzɔdɔwɔlawo le le Gabon dukɔ me. Ne miaƒe ŋku anɔ edzia, miaƒe ŋkpɔlawo, aƒetɔ yi ne enye so aƒetɔ Ali Bongo yi ne enye dukɔkplɔla xoxoa na Gabon dukɔa, exɔ zia tso efofoa si le ƒe 2008 me eyi me ke efofoa kplɔ dukɔa le ƒe 41 me sɔŋ ale be le ƒe 2028 mea, eya hã eti kpɔ ale be wò eva xɔ nenem ƒe Gabon edu ya he enɔ kpɔkplɔm ʋuu va se ɖe ƒe 2023 me gbɔ hafi gbadagbawo kpɔe be ao, nenem ƒe nyia me yewo dzi de go ta wo emu zi le ete akpa sesĩe le ƒe dzinu enyia me tututu. Yo míaƒe ŋkpɔla heyawoe me ezã kɔ eƒo míaƒe gbetanyadzɔdzɔwo ta na mi. Ke ɖo ŋku dzi be Fiɖa Vivisese Loyalty Raffle ƒe wɔnawoa wo egakpɔtɔ ele tome kokoko. Tɔwoe nye be na dial *447*187# ale be na akplɔ fɔa ɖo ƒo ɖo ɖomahi akpɔ ga home aɖe ale be na akɔ ge ɖe kɔsiɖa mee. Nenema ke axɔ nunana tɔxɛ aɖe yi ke awɔe be wò hã na akpɔ dzidzɔ le be ye ekpɔna Avenɔ TV vavã. Míeda akpe na mi be miele mía gbɔ tso egbea ƒe ŋkekea ƒe gɔmedzedze fiya mí ese egbatɔ hã ɖo na mie. Ŋkɔnye nye Elɔm Agbakpe. Yɔm kpuie ko be Vimboy Devotion. Ezã nedze edzi ne mia katã.